Azul fell-awen, akkaki ad ken-tawi mazal seg wudem ɣer wayeḍ. Tikkelt tamezwarut ad nruḥ ar tmurt i yettwassnen aṭas, aṭas, le Japon. Japon, dinna yella yiwen n uqbayli, akkaki, d anaẓur n teklut, akkaki, ixeddmen axeddim igerrez mliḥ, mliḥ. Nenna-yas ad nruḥ ad t-id-nseqsi acu i t-yewwin ar Japun, acku yettidir di Lmarikan. Waki d mmi-s n Ṣedduq n Bgayet, Zahir Ɛabid Umayniɣ. Azul fell-ak a Zahir. Azul fell-ak a Racid a gma. A tazwara a Zahir, qbel ad nmeslay fell-ak, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ d acu ixeddem tura Zahir di Tokyo, nebɣa ad nẓer d acu ixeddem dinna Zahir Ɛabid. C'est vrai, yebɛed lḥal, ah. Yebɛed. Acḥal n sswayeɛ i yellan? Waḥed 13 n sswayeɛ ar zdat fell-aneɣ. 13 n sswayeɛ, ouais, ok. 13 n sswayeɛ, ouais. Très bien. Kemmel. Voilà, donc, aql-in dayi Tokyo pour la deuxième fois, en fait. Je suis invité pour une exposition par une galerie japonaise. Le propriétaire, c'est un Japonais. I ssneɣ en 2019, parce que j'ai exposé en 2019 dans la même galerie, Royaume-Uni, en groupe. Voilà. Donc, en 2019, en 2019, tu as exposé en groupe, tikkelt-a weḥd-k, en solo. Tikkelt-a weḥd-i, aywa. Ok. Et donc, ɛejbent-as les peintures-inu, yenna-d, ma tebɣiḍ ad d-taseḍ ad tɛawed une autre exposition, bien sûr, avec plaisir. Akka. Ad twalim akka belli, akka i t-id-nniɣ, amahil neɣ axeddim, leqdic i ixeddem Zahir Ɛabid di teklut, d ayen igerrzen mliḥ, mliḥ. Uqbel ad nruḥ s annect-agi, ad d-tessekneḍ acu i d-exposé akk dinna a Zahir. A wi yufan ad d-teḥkuḍ fell-ak, nniɣ-d belli keččini d mmi-s n Bgayet, n Ṣedduq, maca truḥeḍ teɣriḍ di Belgique, waqila les arts, mbeɛd tunageḍ Lmarikan. Ḥku-yaɣ-d akka ssewzel tameddurt-ik. Lliɣ à la fac centrale Alger de 1977, Émérite Édouard Batignolles, 77. Donc, lliɣ à la fac d'Alger. Almi d 80, puis sina, j'étais dans le mouvement berbère, mouvement culturel berbère. Et donc, ḥeḍreɣ akk i ayen i yeḍran deg lweqt-nni. D'ailleurs, l'étudiant-nni nɣan akken les Frères musulmans, Kamal Amzar, zdat-i i t-nɣan. Waw, zdat-k, ah. Ah oui, lliɣ dinna akken cafétéria. Yemmut di 82, ah, 82 i yemmut, de 82. Netta, c'est 82. 20 iseggasen di leɛmer-is. Donc, Kamal Amzal ilul en 1962, nɣan-t en 82, 20 ans di leɛmer-is. Donc, tadyant-nni tettwassen mliḥ, mliḥ, ɣsan-is di talwit. Aywa. Nekk luleɣ en 59. D'accord. 59. Donc, voilà, après les événements en 80, imi win akk, jemɛen kra, wid ur ṭṭifen ara, nekk d yiwen deg-sen, rewleɣ. Truḥeḍ ar Belgique. Truḥeḍ ar Belgique. Voilà, ruḥeɣ la Belgique. Il y avait deux bonhommes, deux jeunes amis, yiwen c'est un Belge, yiwen c'est un Hollandais. Nutni i d-iɛawnen ffɣeɣ. Donc, ruḥeɣ à la ville de Ghent, Gand. La partie flamande, ok, vas-y. Non, c'est plus haut, c'est plus haut, c'est le côté flamand. D'accord. C'est juste avant Anvers. Anvers, ok. Voilà. Donc, ɣer din i ruḥeɣ. Je me suis inscrit à l'école Beaux-Arts, mais deg lweqt-nni, akken teẓriḍ, xuṣṣen iṣurdiyen, kullec ixuṣṣ, donc, j'ai pas pu finir mes études. Entre-temps, mi lliɣ, uqbel ad ruḥeɣ, au fait, la Belgique, lliɣ xeddmeɣ cwiya l'autostop, xeddmeɣ akkit l'Europe occidentale, lweqt-nni, en stop. Et entre-temps, j'ai rencontré une Américaine de l'Allemagne, à travers des amis allemands. L'année après, ruḥeɣ donc en Belgique, et puis tusa-d, tẓur-iyi-d, tenna-yi-d, ruḥ-d, ad ruḥeɣ aux États-Unis. Nniɣ-as, volontiers. Donc, c'est comme ça que je me retrouve aux États-Unis, ruḥeɣ en 1986. Et voilà, depuis, qqimeɣ dinna, ruḥeɣ-d avec un visa touristique que je n'ai pas pu régler, changer de statut, armi d 2000, donc 14 ans dinna deg les États-Unis, ur ffiɣeɣ ara, ur ẓriɣ la famille, ur ffiɣeɣ, ur uɣaleɣ ar tmurt. Ouais, ça a été un peu difficile à supporter, mais c'est comme ça. Donc, tbeddleḍ statut, tuɣaleḍ résident permanent, ce qu'on appelle lkarṭa tazegzawt, neɣ tarbiɛit, la green card, i tesɛiḍ après. Non, mais après, j'ai la nationalité américaine. Tura la nationalité américaine. U tettidireḍ di l'État de Connecticut, akka? Ouais. Mais avant d'aller à Connecticut, lliɣ déjà un peu partout aux États-Unis. Mais ruḥeɣ la première fois, ruḥeɣ en Floride. Mbeɛd syin uliɣ-d Washington DC. Washington DC, j'ai activé un peu dans ma carrière d'art. J'ai, amek i qqaren, zerɛeɣ-d cwiya n zzerriɛa dinna. Mbeɛd, comme la situation financière est toujours difficile, donc ttǧellibeɣ kan, ttǧellibeɣ kan deg umkan ar wayeḍ. Donc, syin ruḥeɣ ɣer l'Arizona. Mbeɛd Arizona daɣen, deg lweqt-nni d ṣṣeḥra kan, acemma ur yelli, yella kan le Grand Canyon. C'est un bel état, bien sûr, un très bel état. Mbeɛd uɣaleɣ-d ar Washington DC, Virginia et toute la région-nni. Et puis, syin uliɣ-d Connecticut depuis 1993, voilà. 1993 ar tura. Donc, tuɣal d tin i d taddart-iw. Din i ttidireḍ, di Connecticut, di temdint i mu qqaren Middletown, akka? Oui, aywa. Ok. Voilà, d waki Zahir Ɛabid, am Yiqbayliyen yakk yettḥemmilen tudert, yettḥemmil taẓuri, yettḥemmilen tussna, anda ma yedda Uqbayli yettnadi ḥaǧa ayen yelhan di tudert-agi, ur yesfalat ara i lmut, yettfalat toujours i ccbaḥa n tudert, waki Zahir Ɛabid. I tura, wi yufan ad nuɣal s asentel-nneɣ, aql-ik tura di Japun, di Tokyo, tenniḍ-d, i tikkelt tis snat, acku tamezwarut, juste qbel Covid, en 2019, truḥeḍ en groupe d'artistes peintres, texposiḍ di Tokyo. Wakken tɛeǧbeḍ-asen, sawlen-ak-d i tikkelt tis snat, tura fkan-ak l'exposition ki mi tsemmaḍ Harmonie, i d-illan di Tokyo, ki twalim l'affiche akka tura. A wi yufan ad d-teḥkuḍ akkiki tifelwin neɣ les tableaux, d acu-ten akkiki, bac wigad aɣ-d-ittwalin, Iqbayliyen, Tiqbayliyin ad issinen akkiki d acu n tẓuri i tesɛiḍ. Sken-aɣ-d akkiki quelques tableaux, mwa neɣ yakk, ma tzemreḍ, ḥku-aɣ-d fell-asen. Nebdu, voilà, nebdu s tagi. Wali tasnas n tilifun tasuqilt, amrafeq-nwen ur nesɛi tamtilt, iwakken ad tessurfem i yiɛekkiren isnilsanen, ad tilim yal ass tqerbem ar twaculin-nwen. Nefhem uguren i ttmagarent twaculin yettidiren di tmura tiberraniyin, ladɣa deg useqdec n tutlayt-nsent n tyemmat deg uxxam. Imi xuṣṣen ifecka ipidagujiyen s teqbaylit, yettiwɛir ugar uselmed n tutlayt i yigerdan. Issinet Dalia, yiwet n teqcict iẓewren ayendin, i d-yeṭṭfen asefk ilmend n umulli-ines. S tilifun-ines, tfaq-as-d Dalia i usnas tasuqilt. Tura tezmer s sshala ad d-tsuqel tifyar-ines, syin ad temmeslay d warraw ɛemmi-s yellan di Lezzayer. Sikdet kan mi ara tessawḍem ad tilim d yeqriben-nwen ay akken yebɣu beɛden. Asnas tasuqilt n tilifun yemmug i wakken ad wen-yessifses tudert-nwen s tsuqilin iṣeḥḥan i d-yettak yernu s wawal afessas. asnas-nneɣ ad wen-d-yefk udem yelhan, ayen ara t-yeǧǧen yeshel i useqdec ɣer medden merra, xas thennit seg iɛekkiren isnilsanen. Sidret-d asnas n tilifun tasuqilt si Google Play neɣ l'App Store. Tafem sshala d lehhu n wudem-nneɣ n useqdec. Ur ttaǧǧat ara iɛekkiren isnilsanen ad ken-sbeɛden ɣef yimawlan-nwen. Rnut-d iman-nwen ɣer Dalia d luluf imseqdacen nniḍen iwumi yeɛǧeb wayagi. Tayni semmiɣ-as en anglais, music of departure, la musique de départ. Donc, wakka ttwaliɣ d agiṭar, les autoroutes, d iberdan, d timacinin, sehmeɣ-d lejmana-ines. Aywa, aywa, tura atan la guitare. Sufella ɣayen, isem-is le fil-nni. C'est comme des chemins de fer, il y a des trains fell-as. Voilà, yiwen yettruḥ, wayeḍ yettuɣal. C'est un peu, je me suis inspiré un peu, asmi lliɣ deg tmurt, ma nruḥ akka Lezzayer, Alger, nniɣ ad d-uɣaleɣ, s tamacint kan i nettaṭṭaf deg tmurt deg lweqt-nni. C'est le seul moyen de transport, pratiquement, i nesɛa. Donc, l'engrenage-nni des roues de train, akken consécutif, ça fait un peu comme une musique pour moi. Donc, c'est resté dans ma mémoire. Et mbeɛd mi ruḥeɣ ẓureɣ timura n berra. Tsemma tura tagiṭart-agi, a Zahir, mi tekcem di lebḥer, ça veut dire, lmeɛna-ines teffɣeḍ tamurt, akka. Waqila, ẓriɣ. Wa, akka i tt-fehmeɣ nekkini. Si tmacinin n tmurt ɣer lebḥer, tunageḍ akkin ar Belgique, ar Marikan, ar taggara. Tanemmirt a Racid. Kemmel. Ouais. Et hekka, donc, en général, donc globalement, les voyages, pour moi, c'est une musique. Voilà. Ad yettvoyaji yiwen, yettertaḥ wul, ça fait la musique. Et les trains symbolisent le voyage en même temps que c'est une réminiscence de l'enfance avec les trains. Donc, ça c'est en résumé. Très bien. Et puis lebḥer, voilà, ça symbolise lɣerba, ça symbolise leḥwayeǧ akk. Ackit, ackit, ackit tfelwit-agi, le tableau-agi. Ad nruḥ ɣer wayeḍ. Ok, donc, wayini, j'ai une autre version. Celle-là, c'est une version récente, aseggas-a i tt-xedmeɣ, mais j'ai une autre version que j'ai faite. Waqila ceyyɛeɣ-ak-tt-id, au fait, la dernière fois. Semmaɣ-as New York City View from Africa. New York City vue d'Afrique. Donc, asmi i d-wwḍeɣ aux États-Unis en 86, la première fois i d-ruḥeɣ la ville n New York, deg lweqt-nni, ḥaca New York i yesɛan des gratte-ciel. Donc, c'était impressionnant. Icbeh-iyi-d Rebbi am akken aql-i gar les girafes. Et c'est pour ça que semmaɣ New York City vue de l'Afrique. Très bien. Voilà. Umbeɛd, ɛawdeɣ-as, donc, aseggas-aya, ɛawdeɣ-as un peu, avec une version un peu plus africaine encore que occidentale. Très bien. Et ma bɣiḍ ad ak-d-sekneɣ kra les détails, kra les détails. Atan le côté-nni, en quelque sorte, c'est Brooklyn. Ok. Wayni, c'est Manhattan. Ok. Ça, c'est les deux ponts qui sont les plus connus, Brooklyn Bridge et Manhattan Bridge. Ok. Donc, ata dayni, les câbles-nni du pont, c'est d acciwen-nni, neɣ amek i s-qqaren, d iɣsan-nni, n yilef. D iɣsan-nni n yilef. Ayen i mu neqqar les ivoires s trumit, ivoires. Voilà, c'est les ivoires, exact. Ok. Des deux côtés. Wow. Umbeɛd axenfuc-nni-ines, le tronc-nni-ines, c'est ça qui retient, qui supporte le pont. Mbeɛd, le deuxième pont-nni, qui est au fait avant, wayenni, les câbles-ines, ils sont attachés, supportés par les pieds de la girafe. Mbeɛd, bien sûr, les girafes ur meqqrit ara mliḥ, ilaq ad asent-nernu les chaussures à talons. Juste un peu d'humour. D'accord. Ok. Tayini, semmaɣ-as Giraffe Tower. La tour girafe. Girafe. Voilà. Ça, c'est, donc, elle symbolise, bon, bien sûr, c'est la tour Eiffel, mais il y a quelques détails peut-être qui vaut la peine de mentionner. Atan, la transformation, hein, d'une structure métallique à une vie en chair et en os. Ouais. Hein? Donc, graduellement, les triangles et les rectangles là, de la structure, ils changent de forme et de couleur pour lui donner une vie. Aussi en même temps, en haut, la même chose. Et avec exagération, bien sûr. Mais ce qui est un peu particulier d'ailleurs, c'est que la girafe-nni atan tbedd, teɛfes f les bâtiments. Elle les a écrasés. Zeɛma, Voilà, d acu lmeɛna-ines? D acu lmeɛna-ines? Lmeɛna-ines, c'est un peu, c'est pour résumer un peu le sentiment africain de vengeance. Il y a des gens, ad ruḥen ɣer Fransa, qqaren, parce que Fransa nous a colonisés, Fransa elle a fait ça et ça. Donc, ula d nekk ad xedmeɣ ayen i yi-yehwan. Donc, à peu près ce qui se passe actuellement en France. Voilà, voilà. Ok. C'est un peu l'hystérie, quoi. L'hystérie, ouais. Ouais. Kemmel. Ok, dayini, les deux ini, c'est deux petites peintures qui vont ensemble pour la plupart du temps. Donc, tini, semmaɣ-asent illusion, illusion 1, illusion 2. Ma tebɣiḍ ad teẓreḍ tura tayini, d akbal iwsawen. D akbal, ouais. Qui symbolise un peu une femme occidentale. Ok. Mais yefser ayini, ur tesɛi ara ssebbaḍ, c'est les pieds-ines qui sont formés comme ça, à force de mettre des chaussures à hauts talons. Donc, tbeddel la physionomie iḍarren-is. Voilà, donc, ça c'est, si tu veux, c'est sur le conditionnement humain. Quand on, à force de faire quelque chose ou d'entendre quelque chose, on incarne la chose. Ad yuɣal c'est une réalité. Exact, voilà. Et donc, dans ce cas, parce que ses pieds, ils sont pas normaux, ils sont comme des chaussures à talons. Donc, yettcabah-as d amakken lqaɛa n'est pas plate, amakken tettṣubbu d akessar. Et elle essaie de se supporter par les rails-nni. Mais les rails-nni daɣen sont fluides. Donc, il n'y a pas vraiment de support. Donc, la moralité de ça, c'est que, amakken, l'illusion-ines, la vie, elle va toujours vers le bas. Et dayini, c'est l'inverse. Dayini, c'est l'inverse. Argaz yettali. Voilà. Aqerruy-is d aberčečču. Donc, aberčečču, wigad ur neẓri ara, yebɣa ad d-yini champignon. Kemmel, a Zahir. Voilà, c'est ça. Donc, et comme wayini, Iḍarren-is à l'envers. Iḍarren-is à l'envers. Voilà, le talon vers l'avant et l'avant vers l'arrière. Donc, c'est impossible de marcher avec des chaussures comme ça, dans cette façon. Mačči lmeɛna-ines. Donc, la même chose. Donc, la même chose, wayini, c'est pour exprimer les gens qui ont des difficultés à s'adapter dans la vie et parce qu'ils s'adaptent pas à la réalité, ils s'intègrent pas, ils s'adaptent pas. Donc, la vie leur paraît toujours trop difficile, am sawen, tsali kan d asawen. Waki pour les hommes et pour les femmes, pourquoi d aṣubbu, argaz d aluy, d aluy, d aluy, ça veut dire ttalin, xaṭer ddunit fell-asen. Mais i tilawin, pourquoi d aṣubbu? Parce que, en général, je pense que c'est comme ça qu'on ressent les choses. Le côté féminin, c'est toujours am akken tettṣubbu kan s-yes-sen lḥala, ur tettali ara. Irgazen qqaren-ak tuɛer ddunit, tettali d asawen bezzaf. D tasawent toujours. Voilà. Daɣen, kif kif, oui, daɣen, il essaie de se supporter avec la barre-nni, mais comme les balustres-nni qerḍen akkit, donc il n'y a pas de support non plus. Alors, il a, voilà, l'illusion que ddunit tuɛer, tettali kan d asawen, alors qu'au fait, c'est du plat. Lukan izmer kan, yessen kan amek ad adapter iman-is à la réalité, la vie, elle sera un peu plus, moins difficile, un peu plus. S tidet, ok, d ṣṣeḥ, ṣaḥ, ṣaḥ. Tikwal, tikwal ddunit teshel, netta kan tewɛer. Voilà. Voilà, tu l'as bien illustré. Bon, c'est pas vrai que, c'est vrai que teshel ara toujours. Lqaɛa, lqaɛa-nni, elle est plate, meɛna netta tettwali d tasawent. Voilà, c'est exactement, c'est ça. Donc, il y a toujours sur les gens qui trouvent des difficultés à mener une vie satisfaisante. Qqaren tuɛer ddunit, tettali d asawen kan, tettali d asawen. Netta, c'est juste, il faut faire un petit ajustement dans ses attitudes. Ad s-tishil, ad s-tishil lḥala. Ouais. Voilà. Tanemmirt-ik, kemmel. Iselmek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tayi, tayi semmaɣ-as Symphonity. Donc, c'est une combinaison de deux mots, symphonie et city. Voilà. Mais je l'ai combiné en un seul mot, Symphonity. Ah, Symphonity, oui, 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 oui. Symphonie, taɣremt. Taɣremt, c'est... Voilà. Vas-y, vas-y. C'est ça. Tayini, mmi, asmi yella d amecṭuḥ, il joue la violoncelle. Donc, ça, c'est deux violoncelles. Mbeɛd wayini, s l'anglais qqaren-as bridge. Ur ẓriɣ amek i s-qqaren s tefransist, mais s l'anglais qqaren-as bridge. Yerreẓ-as, donc ilaq ad s-d-afeɣ wid i ixeddmen les ponts-ini bac ad t-iṣewweb. Donc ruḥeɣ ɣer l'enseignante-nni-ines de la musique. Nniɣ-as, deg leɛnaya-m anda ara d-afeɣ un truc comme ça. Tenna-yi-d quoi, quel truc? Nniɣ-as waya. Nniɣ-as d kan, nniɣ-as waya, yerreẓ. Ah, tenna-d, tu veux dire bridge, le pont. Ah, ok, nniɣ-as, c'est comme ça que vous l'appelez. Atan ihi, c'est une idée. Donc voilà, c'est devenu une peinture. Ma bridge, d taqenṭert, d taqenṭert s teqbaylit, taqenṭert. Voilà, bridge, taqenṭert. Tanemmirt-ik a Racid. Voilà. Et donc, voilà, sans trop philosopher dessus. Très bien. Tayini, c'est un peu particulier, ça a beaucoup à voir avec notre culture, bien que les gens ne sont pas habitués à voir ce genre de truc chez nous. Mais le message derrière, c'est nekkni deg tmurt neqqar tafeqluct. Tafeqluct, tinna deg wacu ixeddmen ayefki. Lxalat akka-yini, parfois, qqaren-asen leɛbad tafeqluct. Ok. C'est un peu dérogatoire, mais c'est ce que les gens disent, taddart et tout ça. Umbeɛd, mi d-wwḍeɣ ɣer Lmarikan, ils ont à peu près le même description. Qqaren-as pear-shaped woman, une femme comme poire. Mais nekkini xedmeɣ-tt-id pour, et le titre-ines d'ailleurs, c'est une protestation. Le titre-ines, en anglais, c'est I am not a still life. En français, je suis pas une nature morte. Une nature morte, dans la peinture, c'est tout ce qui est objet, comme les fruits, les légumes, les chaises, les tables et tout ça. On appelle ça dans la peinture la nature morte. Donc celle-là, elle, c'est une femme et elle dit, elle proteste, elle dit : « Je ne suis pas une nature morte. » C'est-à-dire, il faut me respecter, je suis une personne comme toi, j'ai des sentiments, j'ai des idées, j'ai tout ce qu'une personne a. Il faut me respecter, je mérite le respect. Elle proteste la façon dont elle est traitée. Et c'est surtout la femme chez nous. Voilà, je ne suis pas une nature morte. D'accord. Voilà, donc elle dit, il faut pas me regarder juste comme un fruit à manger. Je suis plus que ça. Voilà. D'accord. Ok, très bien. Ça y est, et c'est une imprimé kan d'une grande peinture plus large que celle que je viens de te montrer. D'accord. Isem-is Chicago, The Windy City. C'est le, comment dire, c'est le nom qu'il donne à Washington, à Chicago, parce qu'il y a beaucoup de vent dinna. Wind City, tiɣremt n waḍu. Voilà, donc la première fois ruḥeɣ à Chicago en 1988, j'aimais bien la ville et j'ai vu que c'est vrai, il y avait beaucoup de vent. Donc je l'ai imaginé comme ça. Et comme il y a un lac dinna, un grand lac, le lac Michigan, donc voilà, la ville-nni, sur le babur. Très bien. Imi yetteddu lbabur-nni, donc ixeddem-d, ittak-d abeḥri, atan akken teẓriḍ les gratte-ciel akk yettawi-ten s ubeḥri. Très bien. Ok. Voilà. Tayi, c'est un jeu de mots daɣen, une combinaison de deux mots, hésitation et station, station. Donc, c'est une station de train, mais c'est le train qui est l'objet principal. Donc, c'est pour symboliser le sentiment d'hésitation, de retenue, quand on arrive dans un pays nouveau, dans une culture nouvelle, et on n'est pas toujours sûr comment se comporter, comment agir, quoi faire. Donc, il y a une partie de nous qui nous attache toujours au passé, aux habitudes, à la culture dont on a grandi. Et il y a une autre partie qui veut avancer et qui dit, bah, je suis plus là-bas, je suis ici. Il faut que je m'adapte à la situation d'ici, à la vie d'ici. Voilà, donc ça crée parfois ce sentiment-là d'hésitation, de conflit à l'intérieur. Et le train, lui, pourquoi le train ? Parce que le train, il peut pas trop zigzaguer comme une voiture, et il marche sur des rails, il roule sur des rails, donc il est en quelque sorte guidé. Il ne peut pas trop sortir à droite ou à gauche. Et puis, le train, il symbolise la puissance parce que c'est un grand engin qui, quand il se lance, il est difficile à arrêter. D'accord. Ok. Kemmel. Ok. Aya, Rachid a gma, semmaɣ-as en anglais French horn. French horn, c'est un instrument français. S tefransist d'ailleurs, qqaren-as le cor d'harmonie. Cor, C-O-R-E. Voilà, ça c'est pour symboliser la femme. Elle est la source de la vie, elle est elle-même une musique. Donc, c'est elle-même par son propre être. Mi ara d-nlal, d yemma-tneɣ i ɣ-d-ittɣennin, lullaby, amek i s-qqaren lullaby s teqbaylit, les chansons-nni pour endormir un enfant. Ça, et puis c'est elle qui nous donne la vie, daɣen. Donc voilà, quand elle souffle dans l'instrument, au fait, elle souffle en elle-même, dans elle-même, à l'intérieur d'elle-même, et ça sort comme musique, comme vie. Voilà, donc le bas de l'instrument qui devait être elle, voilà, ici on voit ses jambes, mais en même temps on voit aussi le souffle. Quand elle souffle, ça se transforme en note de musique et elle sort en bas avec force contre le sol. Et puis ça se transforme, les notes de musique, elles se transforment en fleurs et graduellement en papillons et en oiseaux, et cetera. Voilà. Et ça donne la vie, ça donne beaucoup de vie. Wow, bravo, ayyuz, ayyuz. Bravo. Ouais, merci. Voilà, ça y est. Voyez, semmaɣ-as le rapport de force. Ma teẓriḍ bien, atan wayen i d, amek i s-qqaren s teqbaylit, lmux, lmux s taɛrabt. Allaɣ, allaɣ, allaɣ. Allaɣ, voilà. Allaɣ i s-qqaren s teqbaylit, c'est ça. Donc, allaɣ d wul, ça, c'est un peu sur le contrôle. C'est la raison. La raison du sentiment et la passion. La raison de la passion. Voilà. Il y a la tête qui veut toujours contrôler et le cœur, il proteste. Et on sous-estime parfois les sentiments. On pense que les sentiments, c'est une faiblesse. Être sentimental, c'est une faiblesse. Alors qu'en réalité, ça peut être une force de la même capacité que la pensée. Et voilà, donc il y a ce conflit-là entre les deux. Le cœur, il contrôle pas, le cœur, il veut juste vivre ses désirs, mais la tête, elle contrôle, elle veut contrôler. Et voilà, c'est symbolisé par le geste là. Hello. Et voilà, donc c'est pour ça que je l'ai appelé comme ça. En quelque sorte, il y a toujours une guerre cachée à l'intérieur de chaque individu. Très bien. Entre, voilà. Est-ce qu'il faut écouter plus son cœur ou sa tête ? Voilà. Très bien, vas-y. Ça y est, semmaɣ-as en anglais, s tefransist, le titre, il va pas dire grand-chose, mais en anglais, semmaɣ-as Human Rights, I Have Never Seen Them. Donc, si je traduis ça s tefransist, les droits de l'homme, je les ai jamais, jamais vus. Izerfan n umdan, urǧin walaɣ-ten. Amek, a Rachid? Izerfan n umdan, urǧin walaɣ-ten. Aywa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Donc voilà. Ad teẓreḍ kan le côté gauche. Le côté droit n'existe plus, il n'existe pas parce que les droits humains, ils sont bafoués. On s'en fout des droits de l'homme. Voilà. Ur ẓriɣ ara si tu reconnais ce visage. Matoub, Matoub. Ah, aywa. Matoub, aywa. Matoub, oui. Voilà. D'accord. Ça y est, c'est une imprimée daɣen d'une peinture plus grande. Le titre-ines en anglais, Which came first? The chicken or the egg? Oh, c'est la fameuse, d tayaziḍt neɣ d tamellalt, d ṣaḥiḥ. Donc, la fameuse question. Bon, il y a le reflet sur le verre. C'est difficile là, vraiment à bien voir. Mais si je me mets un peu de côté, peut-être ça ira mieux. Et donc, voilà, tayaziḍt-ayni, c'est un œuf. Tamellalt-nni d tayaziḍt, tayaziḍt-nni d tamellalt, tamellalt-nni atan tuɣal daɣen tettferfir. Voilà, et ça fait un cercle vicieux. Akka i tleḥḥu ddunit. Akka i tleḥḥu ddunit. Voilà. Akka i s-iqqar Sliman Azem, akka i tleḥḥu ddunit. Tayi, atan, la génération digitale, la génération numérique. Tasuta tumḍint. Amek? C'est ça, la génération digitale. S teqbaylit qqaren-as tasuta tumḍint, donc génération numérique. Voilà. Ɛawed-as kan. Tasuta tumḍint. Tasuta tumḍint. Tasuta tumḍint. Ouais. Xaṭer amḍan, c'est le nombre, c'est digital. Amḍan. Voilà. Ouais. D'accord. Voilà, voyez, tayini, donc c'est pour décrire la situation actuelle, On est, on est dominé par les nouvelles technologies, qui est l'intelligence artificielle, oui, neɣ akka. Au fait, pas exactement. J'ai fait une autre peinture avant celle-là. C'était un homme qui enlève avec une main, il enlève sa tête. Donc, yekkes-d aqerruy-is s ufus, s ufus nniḍen, yessers l'ordinateur sur ses épaules. Et je l'ai appelé coup d'État. C'est une peinture que j'ai faite les années 90. Imir kan, on pensait que le computer, les ordinateurs donc, ils nous ont envahis en quelque sorte. Ils nous ont colonisés. Colonisés. Donc, c'est pour ça que je l'ai appelé coup d'État. Parce que argaz yekkes aqerruy-is, icerreg-it f tayet-is, yekkes-it, et s ufus nniḍen, il a mis un ordinateur. Et donc, c'était un coup d'État. Mais tura, on n'a plus le sentiment unique. Tura, c'est une collaboration, en fait, entre la machine et l'être humain. C'est pour ça que, au lieu de yekkes aqerruy-nni, tamacint, l'ordinateur f uqerruy-is, non, yekkes-d aqerruy-is, yekcem-it deg tmacint comme un flash drive. Comme USB, clé USB. Donc maintenant, voilà, donc c'est une collaboration gar lɛebd akked tmacint. Interface homme-machine, akken i qqaren, voilà. Voilà. Tayi, c'est pour décrire la femme quand elle se sent libre, c'est comme un arbre, elle danse et elle donne des fruits, elle est heureuse et voilà, ça fait beau. Oui, je l'ai appelé Tropicana. C'est-à-dire, les gens ɣur-neɣ, même akken il y a beaucoup de répression, même akken ddunit tuɛer, yella aṭas n lḥif et tout, mais on est joyeux, on a la joie de vivre. Donc, quelle que soit la situation de n tmeṭṭut ɣur-nneɣ, tesɛa quand même lḥenna, tesɛa la vie, il y a beaucoup de vie en elle. Ouais, elle est vivante. Voilà, c'est tout ce qu'il y a pour Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. Tura, Zahir, ma ulac aɣilif, nruḥ ad nemmeslay akked win i yellan gar imḍebbren n la galerie-agi, d ajapuni, n Lyaban, ad d-yini awal f la galerie-agi. Atan ihi ad nesmeḥses i Mass. Would you like to tell us a little about you? What's your name first? What's your name? My name is Takao Uruno. What's the reason you're organizing such gallery? We are always showing mostly Japanese young artists. And we want to introduce to the people how young Japanese artists want to, how to express their feelings and thoughts. And I hope the Gallery K is a space for the communication with artists and people. Usually people come to here and can look at the many types of expression, artworks, and so the main purpose of our gallery is to make free space for the communication between artists and people. Thank you. That I One more question and the last one. Can you tell us a little bit about what's your thinking about Zahir Abid, the Kabyle artist? Can you tell us about his style and how do you feel it? I'm very glad to introduce Mr. Zahir Abid in my gallery because this is very special case for us to introduce an Algerian artist. He was born in Algeria, and he had many experience in the world, in Europe and America. He had many experience and very, in his hard situation. Situation is not so easy for him to express his art. I heard many from him. So his thinking and his feeling about the world, about the human being, and about the society is very important for us to think about what is human being, what is the society, and what is important for us to communicate many different people in the world. So his works are very unique, expressing humor and illusions and critical thinking about the society. So I'm very impressed by his art. Yeah. Thank you very much. You're welcome. Thank you very much. Akka a Zahir, atan nesla-d Mass-agi, yemmeslay-d akka fell-ak. Tanemmirt-ik a Racid. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik, ma yella wani s ara t-id-ternuḍ, ad k-tesɛa fell-as, neɣ ma ulac, ad k-d-iniɣ tuɣalin igerrzen ar Marikan. Tanemmirt-ik a Racid. Vraiment, amek i qqaren, Yennecraḥ wul-iw, imi ɣ-d-tyafi akk les forêts-nni, bac ad contacter deg sin deg Canada, almi d l'autre bout du monde. Vraiment, ça m'a touché, ça m'a fait tellement plaisir. Ak-iniɣ tanemmirt-ik, tanemmirt akk i TV5. Et j'espère que, ssarameɣ kra n wass ad d-asen les spectateurs, justement, iqbayliyen ɣer dagi, ad ẓren ula d nutni dagi. Wellah, lukan ufiɣ tilaq ad xedmeɣ la musique s teqbaylit, balak même quelque chose en dehors de la peinture. Bon, c'est un début. C'est un début. Ssarameɣ kra n wass on ira plus loin. Tura nekkni nessaram ad k-nwali yiwwas daki ɣur-neɣ di Lkanada, akken, pourquoi pas, ad d-yas wass ad k-nwali di tmurt n Yiqbayliyen ad d-exposiḍ yakk taẓuri-inek igerrzen mačči d kra. Ma d kenwi, d kenwi i d-iqqimen yid-neɣ, i s ad nemlil d udmawen nniḍen, ama d Iqbayliyen, ama d Imaziɣen, di yal taɣmert n ddunit, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Azul. Saḥit, saḥit.